gali si Alvin Valde, punong barangay kang Bitadton Norte, Colasi, Antique. So, gusto ko gali magpasalamat sa atin Office of Governors, kay Gov Dodod Rodora Cadzao for implementing kang mga projects for the previous admin. So, bahal nga bulig sa pamuluyo naman dyan nga mga proyekto. Bahal ang pagbago, kag kabay pa nga padayon ang inyong pagsuporta sa barangay, not only in our barangay, kag sa iban mga barangay nga nagakinanglanin kang bulig. Very thankful man kami, tingid nga bahal ang gin-improvement kang barangay through the effort of Gov Dudod nga ma-implementar dyan ang mga proyekto. So, ang bahal nga bulig sa pamuluyo naman na. Tingid nga kung anong makita nandang accomplishment kag achievements kang mga previous admins and kagang amon kaya bahal nga pasalamatan nanda tingid nga di-deserve kung ano man ang rodyan sanda as one of taxpayer kang barangay. So whatever projects, whatever nga mga ayuda from our government sa atin mga office kang provincial, bahal gid nga pasalamatan kang pamaluyo. Hopefully nga kabay pa nga tuloy-tuloy gid ang andang bulig labi na gid sa barangay Bitadton Norte. So amo lang ran kag duro-duro gid nga salamat Gov sa imong bulig diya sa man barangay kag sa man pamaluyo. Ako gali si Ma'am Nesty Titalde, teacher in charge kang Bitadton Elementary School. Okay, una sa tanan, nagpasalamat ako sa kay Gov, sa government sa pagtugro kay naman kang multi-purpose covered gym rodya sa Bitadton Elementary School. Diya bahal gid nga bulig sa eskwelahan, sa mga bata, lalo gid sa mga pamuluyo diya sa Bitadton Norte kag Bitadton Sur. Ako si Olivia Villo, residente kang Bitadton Norte sa Baybay site. Duro-duro gid nga salamat sa pagtugro kang solar diya sa amon baybayon. Kay kun wala ang solar, kun kaisa dilim-dilim diya sa amon nga lugar. Iti kaya namin kita na kag ang epekto na gid ikaw daw lunita man ang amon nga baybayon. Kag ang mga bata daw namin nang pamatsyag dak mo agisipal kung bisang gabi rin.